Nawr te, dyma i chi nawr beirniadaeth y stand-up. Diolch yn fawr i chi gyd nath gysadlu yn y stand-up, a nes i mwynhau eistedd lawr a gwrando arnoch chi gyd, a fe nes i werthu'n. Ni sy'n bwysig yn y fe, do nes i werthu'n. Eto, o'n i'n edrych am rhywun oedd yn perfformio i stand-up, rhywun oedd yn i weld yn mwynhau perfformio stand-up, a fi'n gwybod bod hi'n anodd, dim cynulleidfa, a falle dad a mam yn ffilmo chi. Felly, o'n i'n edrych am rhywun oedd yn dal y perfformiad o dechrau i'r diwedd. Hefyd, yn y sgript, o'n i'n licio dilyniant. Bod yna ddilyniant i'r storiau, bod y stand-up yn dechrau a bod hi'n mynd i rwle wrth fynd o A i B. O'n i yn hoff iawn o dilyniant, a mi ges i fe. Felly, llongyfarchiadau i chi gyd am gystadlu. Dalwch ati, mae eisiau jocs yn o'n i, newedig yn y cyfnod hyn ynddo fe. Helo a chroeso'r stand-up Tom. O bobl o chwerthin prygon o gysgu job i fod yn stand-up comedian. Ond dwi'n mynd i chwerthin nawr. Hei, clywch hwn. Be chi'n galw dyn gyda gwyrain ar dop ei ben? Cliff. Mae da fi un joc arall. So oedd dyn o Dregaron di mynd ar gwrs first aid. A gofynodd rathwyd o, beth ydych chi'n nes oedd plentyn yn llygech oedd drws ffrant? A di llawlan, fydden nhw'n mewn trwy'r ffenest. Diolch, tra. Pam roedd y Malteser moyn mynd i coleg? Oherwydd roedd e moyn bod yn smarty. Beth yw enw dyn llaeth gweithaf yn yr Eidal? Mario Torri Bortelli. Hanes Johnny bach sydd â fi chi heddi. Oedd Johnny dipyn o gob. Un diwrnod oedd yn ysgol. Y gwers gyntaf o daearyddiaeth gyda Mrs Rosa, ac o Miss yn gofyn i'r dosbarth, pwy sy'n gallu dweud wrtha i, ble mae America? A Will, fi myth, yn pwyntio at Josia. Na Will, rhywun arall? Ac o dau, fi myth, ble mae America dau? Pwyntio at Australia. Na, dim cweit dau. Unrhyw un arall. Ac o Mari'n llawn, fi, miss. Mae'n pwyntio at America. Da iawn, Mari. Nawr, pwy sy'n gallu dweud wrtha i? Pwy ffindiodd America? Ac o Johnny bach mynd, fi, miss. Ie, Johnny, pwy ffindiodd America? Mari, miss. Gwello beth ddim yn y gwers thema efo Miss Sarah Davies chwaith. Ond nhw'n dysgu am yr rhyfel. Ac o'n nhw'n mes i'r dosbarth. Be gorffennodd yn 1918? Ac o Johnny, fi miss? Ie, Johnny, be gorffennodd yn 1918? 1917, miss? Ath pethau ddim lot gwell yn y gwers Cymraeg chwaith. Roedd Miss Catrin Davies wedi rhoi gwaith cartref iddynt, sef ysgrifennu portread o'i ci. A pan mae Miss yn rhoi gwaith mas, mae'n gofyn i Johnny. Johnny, pam nes ti copio gwaith dy frawd? Ateb Johnny, naddo Miss, nes i ddim copio gwaith fy mrawd, achos o'n i'n ci yw e. Wedi cino, a their wers chwaraeon gyda Miss Jones. Golf o'n nhw'n chwarae heddi. Ac o Miss yn edrych yn od ar Johnny. Johnny bach, pam wyt ti'n gwisgo dwy drwsys? Wel, Miss, o'n i'n ofyn cael twll mewn un. Y gwers olaf y diwrnod ni oedd mathemateg gyda Mr Pew, ac mae fe'n gofyn i'r dosbarth, faint yw oedran eich tad? Ac o Johnny bach yn dweud, 6 oed, sir? Na, allai hwnna byth bod wedi Mr Pew. Odi, sir, achos dim ond fan ges i fe ni dath yn tad. Be sy'n llwyd a wedyn troi'n gwyn? Llygoden mewn freezer. Allai enwi 6 peth sy'n cynnwys llaeth. Menyn, caws, iogwrt a tribilch. Knock, knock. Pwy sy'n na? Daf. Dyf pwy? Dyfala. Be sy'n tyfu tan troi'n tarw? Moustache. Siwmai, o'n i'n mynd i ni ventriloquist actor heddi,
Ond efo'r oll Covid a'r masks yma, sa'n credu bydde fe'n gweithio. Cyn y pandemig, dis i adre o'r ysgol, a gwrnodd mam i fi, Lois, be nes ti'n ysgyn ysgol heddi? Wedes i, yn amlwg dim digon, ma'n ymwneud fi mynd â fori to. Di Mawrth, gyddon ni test Gymraeg. Boring. Wrth gael y results, gofynodd Mrs Davies i fi, Lois, wyt ti wedi copio cari? Gofynes iddi, siwt o'n hi'n gwybod bod fi wedi copio cari? Wedodd hi bod cari di ateb y cwestiwn cyntaf efo dim syniad, a finne di ateb y cwestiwn efo na fi chwaith. Gofynodd y prifathro i fi, Lois, wyt ti'n gwybod faint o athrawon sy'n gweithio yn yr ysgol yma? Wedes i, tua hanner nhw? Sôn am y prifathro, rwy'n mynd i ganu can i chi o'r enw Hit Hwyw Mr Pew. Hit Hwyw Mr Pew, yn eich siwt y sanes yw. Chi'n gos smart i fod yn brifathro. Yn rheoli'n ysgol ni fel ffarmwr hefo'i gi, ni eich defau bach yn cael ein dofi. Y lockdown yma'n straen, yr holl waith yn dod online. Y front room yw'n dosbarth ni. Y cyfrifiadur ar y blink, does dim gobaith i gael link, o dyna dreni mawr wink wink. Athrawon yn yr ysgol wedi troi'n celebs y sgrin. Mrs Davies yn bendant yw'r queen. Un yn sgipo wrth gamu, un ar YouTube yn canu. Ma' nhw griw bach eitha teidi wir i chi. Hit Hwyw Mr Pew. Hit Hwyw Mr Pew. Tira tan toc, welwn i chi... Joc 1. Be sy'n digwydd pan mae oer yn chwerthin? Mae'n crecio i fyny. Joc 2. Pan bod glach yn hedfan ar ysgub? Oherwydd bod y hwfer yn rhy drwm. Joc 3. Beth yw enw milkman gweithaf yr Eidal? Ifan torri boteli. Joc 4. What did the right eye say to the left eye? I think something smells between us. Joc 5. What did the little corn say to the mama corn? Where's the popcorn? A joc ola. What is a tornado's favourite game to play? Twister. Licen i roi gwobr i chi gyd, ond yn be, Mr Pew wedi gweud y ffeichol, bod rhaid i fi roi canlyniad, a bod rhaid i roi cyntaf a ail a trydydd, felly dyma'r canlyniad i chi. Nawr te, yn trydydd, mae Beca. Yn ail, mae Twm. Ac yn hanu y wobr gyntaf, o'n i'n methu gwahanu i chi'ch dau, mae Lois yn hanu gyda Osian. A llongyfarchiadau unwaith eto i chi gyd.